kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Oh, ato yung tikat-gatangam ato yo, Jevon. Agyaman naklaunay, frese ma. Ayon gayam, mabalin ka di ama alak ti cellphone number ti gayam mo. Ah? Ay nawaw, asino agayim ko? Ni Heidi Di namot ngamin replyan dagiti chat ko gankwana. Iso nga ipadas ko kumaateksan wano awagan. Agpudno ka man kanyak, Jevon. Kursunadam ni Heidi agayim ko anya. Husto ka, frese ma. Saan kong hailibak day ta? Awan damutin iti ama ti anak na, saan ka di? Wen, nagwin na swasdan. Single tigayim ko ita. Angam sa anak asigurado no addaman plano na ang makirelasyon. Ibagamlat na harudan ti cellphone number na. Tas siya akong ti makaam nga agtekskin ko na. Mabiit lang nga rod ta isurat ko iti papel. Urayong biit. Itay pa'y nga uni ti cellphone mo. Haydi, anak ko. Di yulatan ikaskaso, tatang. Ay nawaw, makadlawak Lalaki ka day ti umawawagin ka. Wen, tatang, ni Jivon akalugaran tayo. Idikalman pa'y dayta. Apay garot adi mo sungbatan ti awag na. Sigurado asaan matlaang anapatig ti ibaga na kanyak, tatang. Awan mo't makagaputap no agsarita kami. Amagan mo't no kayat na tagdaton ken ka, anak ko. Ay nawaw, awan pa'y iti panunot ko ti makirelasyon manan, tatang. Ipamaysak pa'y laang ti atensyon ko iti apo ko yo. Sabagay, addakin ka dayta. San mo't amabalin ada kami tagdesisyon para ken ka. At dalatakin ka dayta, anak ko, nagpaaram ka wano sa anin. Agyaman naklaunay atatang tamaawatan na. Bayada kung ti utang ko ken ka, friend. Agyaman ako na, Heidi. Isupay nga igatang ko manen itilakok. Ayun gayam, imawawag ka din ni Javon ken ka. Ay nawaw, kasano nga naamuam, friend? Una, tasyak tinangalaan na iti cellphone number mo. Anya? Apay nga ented mo pa'y laang ken kwa na ti cellphone number ko. Una, ta i-text na kakanungarod. Di mo kanungamin replyan dagiti chat na ken ka. Sigurado nga ibaga namanen nga agdaton kanyak. Apay, friend, saan ka kadi nga interesado ken Javon? Saan, friend? Kan may sa, awan planok a makirelasyon manen. Kasaritam lata, friend. Ibagam latakan kwa na itinasaya tapno maawatan na ka. Tapno saan nga agsakit tinakam na. Dagulit mo't nga rod, friend. Saan ko replyan, tabarang kunak no makarik na. Ngam saan mo't? Itultuloy na latamat ti aramiden na. Tapno agtal na, kasaritam. Ibagam kan kwa na saan ka nga interesado, friend. When ano maawatan na, friend. Amang ano inton madamdama kat guraan na. Oo na yun, tayo single ma'am. In-cancel naman ang tawag ko. Day, apay, Javon, anak ka. Apay, anapudot ti ulam. Maasara kiti tayo single ma'am narang. Ay, nawaw. Asino a single, ma'am, tidakda ka matam. Tayo Heidi Apay, agdat-daton kakadikan ko na. Planok tagdaton. Ngam di na nga rod sumpatan ti awag ko narang. Ay katurayam mga nubi sila Di na nga rod sumpatan ti awag ko nanang. Idi pa'y kalman. Isu nga rod nga urayam, anak kaw. Likliklikan naklaki ti tayo babae. No ti panagriknam, katlikliklikan na ka. Ay katagsardin kan Sana mabalin nanang. Mapanak iti ayan da intun bigat. Mabit lang. Hello. Si kamot gayam tagtuk-tuk-tuk, Javon. Siya nga rod tatarolan. Na imbaga bigat yo. Anya ti umay mo ibaga.
Adda ka din ni Heidi, tata. At dapat, busy ang mga wawir iti anak na. Apay ka day. Kahit ko kumakasarita, no okay lang kada kayo. Handa ti masapul mo iti anak ko, Barok. Adda tinapatag akayat ko nga ibagakin ko, ana. Ay, subrak ka ah. Agtukaw ka nga raw. Tayabak ni Heidi. Agyaman na klaw na tata. Panawar ka pa ipi-8, Barok. Urayam ni Heidi, ta ibaon ko dito sa alas. Butoy pa iti apok Heidi, anak ko. Apay ka di tatang, asino ti bisita yu aya? Ay, saan ko abisita day day? Ay nawaw, asino day di aya? Bisita maa ni Jivon. At nakano tinapatag nga ibaganakin ka. Naa, apay nga imay paylaang dito'y balay? Sangwem, tapno maibagang mutlaang kinkwana ti pudnaw. No awan ti panagayat mo para kinkwana. Uno saan ka nga interesado. Ibagam iti personal, tapno am muna. Kasano no masaktan kat gumura kanyak tatang? Normal laang amasaktan di tao. Ngam tinapatag, kit na ibagam ti pudno amarikrik-nam. Sa bagay, adda puntuyo tatang. Nala, mutuyin ti abok, takasaritam ti bisitam. Naimbaga bigat mo, Heidi. Kastamat kang ka, anya ti masapul mo? Imaya, takayat ko kumati agdaton kan ka. Ay, kwa, Sapay la kumata umanugot ka. pasensya kan. Ngam awan ti plano ka makirelasyon ita. Anya? Ipamaysak pay laang ti atensyon ko iti anak ko, iso apasensya kan. Day tamat laang ti makagapo no apay asaan ko asungsung-batan ti awag mo. No kasta? Saan ka nga interesado kanyak? Saan, Jevon? Pasensya kan ngam awan ti namnamaam kanyak. Ay nawa, apay akasta mo ti bagbagam. Guwapo ak mo ta. Wan, adda itsuram, ngam jakpay kaya ti makirelasyon. Anya? Pimanaw mo't gaya man. Nasakit tinakam na kanyak, iso asaan ang nagpakada-kada kayo, tatang. Tinapatag kat na ibagam ti pudno kinkwana. Wan matkit di No agul uli magkangamin. Amangan numang namnama di tao ken ka. Banag ajak mat kayat ang mapasamak, tatang. Isu nga awan nga ron ti rumbeng apakakonsensya am anak ko. Agyaman naklaunay ata maawatan nak, tatang. Siyempre, nagdala anak mo ti kasta. Sapay la kumamot akin ni Jibon na maawatan na ka. Sapay la kumaa, tatang. Jak kayat aguraan nak. Isan mo't siguro anak ko. Itikas di ngamin a reaksyon na itay, kat madlaw ko ang makaungat kanyak, tatang. Di mo unay tagpanunaw tanak ko. Nabigla ang siguro ni Jivon itinsawang mo. Tinapatag, kat nasaya ti panakisaritam kenkwana. Kumusta ngay? Nakasaritam ka di laeng ni Heidi. Wala na. Apay nga ron akasta ti itsuram. Iti kasta langam kat makita ka saan ka naragsak. Wala, takunamlan asino mo't dayja babae. Kunamlan asino akapipintasan. Anya timbaga na ken kaaya. Awan ka no tinamlamak kan kuha na nana. Saan nga interesado ni Heidi kanyak? No kasta timbaga na ken ka. Diagsapol ka iti sabali. Sa bali nga ron tirik nakiti ka sa nga imbaga na nana. Sa anak mo tapangit iti panagkunakan. Wen, saan ka pangit? Ngam saan amabalen nga ipilit mo ti bagay. No saan nakamot nga ay ayaten ti may sa tao. Single mom lang arudan. Agpili-pili pa lang. Ay nawaw, sa nagaputa di na kayat ngagdaton ka kenkwana ket irurumen mo meten. Bagim mula ang ti ibabain mo iti kastangar aramidang manakaw. Napan ni Jivon ije balay idi kalman, friend. Ay nawaw, anya timbaga na ken ka, friend. Agdaton ka no kanyak. Ket, anya ngay timbagam kenkwana. Imbagak ti pudno Imbagak nga awan tinamnamaan na kanyak. Anya ngay tinsungbat na. Makaungot nga rod kanyak, friend. Nasaya at mat siguro ti pan nakisaritam kenkwana. Saan ka mat siguro nga gungungot? Nasaya at mat, ti pan nakisarita kan kwa na, friend. Indiretsok lang ti kayat ko nga ibaga. Matlag ayam. Ket, apay mat ama kaungot ken kangay. Jakman amo iti day a tao, friend.
Guraan nakit din. Adto yung tisuklim, 50 pesos. Nagyaman na klaunay. Awan anyaman na. Kumusta nga iti marikriknam? Damag ko kat napan ka iti ayandahay di idikalman. Napanak agbayso. Kat masara klaunay ti day single ma'am. Ay nawaw, apay tigayim ko. Una ta nakaraarte mo. Kunamla na sino kapipintasan. Anya? Isugayam a pinanawan ti nakasikugken kwa na. Tadhakas ti ugali na. Pwe! Nabasted ka laang kastamot tanti isawang mo. Budno mat! Saan mo't anapintas day haide ka? No kastati kunam, di saan? Kumporme mo tiing kay pupus iti Facebook. Sika, Jevon. Awan ti bibiyang iyo. No ipus ko ti kayat kung ipus iti Facebook. Tapisbook ko day dyan, nanang. Ay nawaw, kasanungay numakita ni Heidi Dayjay. Awan mo ti naganak. Awan ngagpaysutin naganam. Ngamadlaw ani Heidi titakda kamatam. Naimbag ko man no pagimbagan ti kasya nga ipupus mo. Ngam saan mat nga raw. Tapang rugyan mo ti saan apagkikinaawatan ti kasyay. Tapno makarik namot da single ma'am Madlaw ang nga tulauna ti panagkita na iti bagina. Anya? Pudno mo na. Nagsasawat ko lamla na sino. Ay naanak ko, relax ka lang ka di nga main. Saan agapaw ta binasted na ka ti single ma'am. Kat kasta matan di aramidam. Oo, gato nga. Sana may parbang nga idadanes mo ti padam at tao. Takas ka dakwada. Saan ka mo? Perfecto. Saan mon samot a friend ni Jebon iti Facebook, Heidi? Saan nga agpayso, friend? Apay ka de? Isumit lagayam adi mo makitkita dagiti negatibo nga ipupos na. Single ma'am nga agraraman kun kunana pa yan ijay. Anya? Uray awan dakdakamatin na anagan. Kat madlaw asikaday jay. Una yun, day di alalaki. Kasaritam friend, ta isardeng na timang ipupos iti kasjay. Nagado dagiti kalugaran tayo aman nakibiyang. Wan, kasaritak to, friend. Isend mo tuman kanyak dagiti inpupos na. Da kayo man pa'y ti makaamo iti apo ko yu, tatang. Sa di numanin ti papanam. Iti ayan da Jivon, tatang. Nawaw, anya tarami damijay. Kasaritak ti awanan bain alalaki. Lay, anya tinaramid na atakis kin kaya. Nagaduti ipupos na iti Facebook maipapan kanyak, tatang. Mangidadanas da di alalaki. Nabastad laang, kumkumpurmimot tan tilawlawatan na. Kita amata mga nun niya pitaramidin na kin kayday. Bagbaga aklaang, tatang. Saan ang maiparbang tikas dingar aramidin na? Ada ka di ti anak yun, Nana Paula? Awan pa'y matanagawid na kaong. Anya tibagam kan kwa na aya. Ada na patag-apagsaritaan mi, Nana. Kumkumpurmimot nga minti ipupus na iti Facebook. Ay wun, nabasak dagi jay. Una yun, day tang anak yun, Nana. Nasakit tinakam na. Iso akas jay tararamidan na. Ay, siyaklatan ti dumawat iti pamakawan para kan kwa na nakaong. Awan rumbeng nga idawatan nyo iti pamakawan, tawan mo't basol yun, Nana. Ha? Di kay madanagan, ta sa anak agumura kada kayo. Ti anak yu laang ti pakaasarak. Mala, sumra ka pa'y nga ron tagkapita. Pangururayam kan jibon, tapno makapagsarita kayo adwa. Anya ti gagaram si Heidi. Mabalin ka di asaan akong kumpurmi ti ipupus mo? Anyat kaya't mo sawen. Adu dagiti kalugaran tayo ang makabasbasa ka dagiti ipupus mo a kontra kanya. Kat, No siyak ti sika, idilit mo dagi jayan. awan mo't dinakamat ko anaga ni Jay kat. Awan nga agpayso. Ngam madlaw mo't ang maipapan kanyak dagiti ipupus mo. Nagadulakit di nga ammom. No saan mo nga idilit day jay, kan no saan dak asardengan, agposak mat iti maipapankeng ka. Saan aga po ta binastod ka, kat kastamat tan ti aramidam. Anya? Adalata ko marespeto ta iti tunggal maysa. Saan asyak ti karkaritam? Tano siyak ti mapunwan. Sigurado ak, adi mo magustuhan di kabaalak nga aramidan.
Mas naawak, tawan mo tanti ipupos ni Javon. Talaga nga awanan, friend. Kinasaritam ka di, friend. Wan, napanak iti ayanda di kalman. Ay nawaw, isumat lagayam ang nagsardangan na. Anya nga itimbagam kan kwa na, friend. Ape ang nagbutang. Imbag aklaang mat, ano di na sardangan ti kas di nga aramiden na. Sigurado at di na magustuhan ti aramidak kan kwa na. Isumat lagayam Nagbutang lakit ti dayjay. Naimbag ko nam ata nagbutang, tano saan? Syakmat ti mangipos kang kwa na. Ay, una yan dayjay a tao. Nabastad laang, kastamot ng taramidan na. Imbag tanagnakam. Dakkel tinagbaliwam Javon. Wana, Nasaya at mat na naka-amiris kan. kapilitan. Narigat mo't no iposnak ti gayem mo. Ay wala, talaga plano na timang iposken ka. No di ka pa'y agsardeng. Saan mat ngamin anasaya at tikas di amapan mo ipopost? Wan, amok day ta. Ay nawaw, ang mumalagayam. Apay nga inaramid mo pa ilaang ngamin. Wana ta nasakit launay tinakam ko iti gayem mo. Ay na Javon, inton sumaruno, kontrolem ti emosyon mo. Di ka agdardarasudos tanay. Amok day tan. No saan nakakayat ti may sa babae? Di mo iruruman. Aklunem, takas ta talaga ti biyag. Saan nga amin akayat tayo, kat kayat da tayo mat. Kastamot lang tinasaon ni nanang kanyak. Pagadalam tinapasamak, tainton sumaruno ang mabasted ka. Di mo ton aramiden ti kasjay, Ah? Saan kumamot dun Narigat mo ti kanayon ang mabasted. Ay, nawaw! Saan nga amin abanag kat masapul nga i-post tayo iti social media. Panunutan tayo pa'y kumaan na imbag. Ngamin, saan nga amin aparikot nga agraman pa nakapasakit ti puso kat social media ti solusyon na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.